ase county ya Kisii wase emerobero yetsemi gose tsemi chigendrete gosirwa na bunenchire moyo gosire birengo byetsemi ase ebunge ya Bonchari litkolya lero nigo umuchumbe bwensemi yo Dr. Charles Onchoke abagakora umuroberio bwokoena na chicheki gochiase chiskuru au umuroberio nigo nyara kobokorekana ase chiskuru imeye constituency ya Bonchari ase Onchoke boigo hatebire buna chibe ase chinigo chirachikoba chikoene kinga chanyare koba chigosira emeroberio yo kwaga chamagacho anene chingaki chichiskuru chinyata koba chigosie kwa yanyarekana otalera chiward cha Bonchari ibere nenusu koruchi basa cha CDF National Government Constituent Development Fund to project chiarengange merongebere kobono nkiatigara isano ibere todo kuja kuruchi basa project rongwene isano ibere nekengese chiwasta wata kirange kimilioni merongo kianda na inya nagende ward yariana skuru twarwange na skuru wange komi ne chief's office kyose cyaba kimilioni 13 13,400,000 city project yariana ward skuru ikomi ne chief's office yemo umali bantu wa skuru wange sano ibere sano sato nyanya rekana na kimilioni 15 ibere akirega gabo Bonyando inse ya Buyakumu ward anyare koru sikuru inye kimilioni 13 na magana 13,400,000 igo ikarabono kibasana rure sechi skuru awo ki project yawo igere kimilioni 34 nabona moko sana yakora GPMC kito batenende ki project yawo to abasomirie inge bagende kulenda bese ya rure serikali ya CDF kolengana machiko ya serikali ende nyara gwikira city project na kire plan de kokoli ko gachwa mono kwa school cheito primary schools kitabu ati brass rumisa ine kora na wera bange na boigo abero batware okonyo gokese igo okonyo konne go kubese NTC